kâo nao kơ hdră klei gưt mđing, kâo čiăng yăl dliê mâo ƀiă. Sĭt nik jih jang drei hriê đĭ čư̆ ăt hŏng tian dôk êpa. Drei hriê găn êa ăt hŏng ai tiê dôk êmăn. Drei hriê asăn asei mlei. Kyua Yuăn tiŏ blah drei hlăm sang, tiŏ wang hlăm dliê, tăp năng drei djiê hlăm drŏng. Dliê êngoh êăt jơ̆ng amâo mâo pô bi kpă. Ală amâo mâo pô tluh, amâo mâo pô kô̆ brei kbŭt kbŭt msat, wăt kơ̆ng kôt kơ̆ng knhâo. Bi hră anei hĭn êmô ăt dôk rŭng bŏ êngao. Kbao rŭng bŏ dliê, anak êkei mniê, amĭ ama drei dôk hia bŏ ƀuôn êlan. Yuăn dôk čăm hlăm sang mnă, akă hlăm sang war. Yuăn čăm boh gŏ tơl êka, mra bŏk hŏk êrah bi klan. Kâo iêu mthưr kơ jih jang đang kăt, wăt anak Êđê, Jarai, anak Kho, Mnông, Mnhar, Sđiêng. Hluê bi drei sa kru kgă, mă sa kru jông hluê knŏng sa asăp kƀông aê khua apăn kŏ. Bi êmô đăm lŏ klah êngao, kbao klah pha dliê, đăm lŏ duah hluê êlan arăng tiŏ đuă. Kyuadah êlan gŭ arăng ăt dôk ƀêč nanao kđô, bi êlan dlông arăng ăt dôk ƀêč khô, êlan drei tuôm êrôi êbat phung mduôn khua jih ai knăl. Roh êmeh drei đru bi êran, bi roh êman drei đru bi rŭng. Roh dhŭng dliê, roh anak êkei mniê amĭ ama drei đru bi răng kliê mbĭt. Kâo lač nanao kơ čô mtô kơ hđeh kreh kruč, hiu hlăm čư̆ đăm duah pĕ ôh boh sač. Diih hiu hlăm tač đăm duah pĕ boh êmiê, kyuadah dliê arăng dliê rŭng khô. Kâo huĭ alê duah drôk rôp tlŏ djŏ krŏng boh hma dôk ƀêč. Kâo čiăng kơ drei nao bi krŭ, kgŭ bi krêč, ƀêč sa anăn leh anăn dlưh sa anăn. Bi hră anei hĭn, hđeh ăt dôk guôn nanao awa. Khua ăt dôk guôn čô anak, dôk guôn klei mơak mñai, srăng truh ti lăn hrah tnah mñê, ti ala čar Dega drei pô. Snăn tinei drei srăng hmư̆ mâo dŭm mta klei gưt mmuñ mrâo mkra kơ lăn čar. Êlâo hĭn drei srăng hmư̆ akŏ klei mmuñ Čar Dega dôk trap hlăm klei Yuăn ktư̆ juă.